Laa surname ayifumanayo was surname slave master. So I was like, "I know, my name is Malcolm X." So I thought now, yabo, it is similar. Hayi, it's not. Anyway guys, nibonile mos iposter ne bekukho phana izitars eziyi-two, kwabakho surprise act, kwabakho izitars eziyi-two again. So nathi namhlanje sine-surprise act eziyi-two, so izitars eziyi-two. Grootman, yabona, ivele yafika apha, athi ikhona nibuzohamba nini? Hayi, ihambe eKapa Thursday. So nalaka, hayi, ujamba nje nobubethe one two, otherwise ngabe ndicele uba mayindikhahlele before ningene apha. Yavuma, but ke mayizobetha ipoem. Luxolo, luxolo, yeah, naqhaba we stand, yeah. Luxolo, luxolo. I'm next. Bobambe mic. Yeah. Eish, kaloku bambi ndim lo belapha. Right, shota. Baninzi abonwabanga emtshatweni, bavuyela nje kuba kubetshatile, kubuhlungu ukulala ngenyembezi. Kuba indoda xa imbetha iba yimbetha imanqindi, imkhuphe phandle ngempenti, imthuke ngobugqwirha nokufuza unina. Yazi uthando lusenza abantu esingengabo. Kuba sonwabile ezifotweni, soloko sincumile, sizikhuphile, sitya kamnandi, kodwa akho mntu waziyo la manxeba sebumnyameni. La ngamanxeba esiwathwala imihla nezolo. Ndifundisiwe khaya uba akutyiwa emzini, ngoko ndicela uze ungandiphakeli kuba kukho ukufa kokutya. Uyoyibona indoda imthanda wakwayo, kanti unomdade ebusuku akalali, umkhandela iingcambu. Yezi zinkulu izinto enizenzayo. Akho mntu ugxeka omnye nohleka omnye. Nathi ubomi asibazi, sibhatala amatyala esingawaziyo. Eluthandweni sidibana nabantu esingabaziyo. Uzibona ufela isimoko kuba uthukwa ngobunza. Sibanika uthando bangazange balufumane emakhaya kootata babo. Ngokuphela unomtata ezinikela kuyo yonke indoda emthembisa ngothando. Mandingathethi into zabantu, mhlawumbi ndizibizela amabhadi. Andifuni ukuthetha ngeento zabantu kuba ubomi bunzima. Kukho amadoda abukela oomama babo bebethwa, umnana naye ndiyamsebenza, ukhule nenzondo, alandele ekhondweni, xa yekubetha afuna ukhala ube nezinqala njengomzali wakhe. Xolo kwamabhinqa esikhuphela kuwo lo msindo. Nathi sibhatala la matyala esingawaziyo, mhlawumbi ngala matyala nathi esingawaziyo. Ngoko makuthethe ubumnyama, makude kuvele ukukhanya, kuba ke eluthandweni sidibana nabantu esingabaziyo. Undibona uba ndiyamthanda, ndimthande ndibetha, endingomba, endenza igubu, itsho kamnandi ingqongqo xa ibethwe egameni lothando. Ndimthande ndoneka, endenza idini, igumbi ligcele ligazi. Ndimthanda sele sixabana, alitshovi inqindi okongathi ulwane efufunyana, ayibethe into ngokongathi uyayithwasela. Yena uyandicela uxolo, athi ibiyimpazamo, nam ndingumntu oxolelayo, mandimphi ithuba, mhlawumbi uzotshintsha. Abasimonelayo bafuna sohlukane, nabafuna sohlukanayo bayasimonela, kuba xa zisehla iinyembezi liyaqina olwethu uthando. Olwethu uthando likhiwa ngaphezu kwesisoko samali. Xa zisehla iinyembezi liyaqina olwethu uthando. Kungcono yam imivumbi iyabonakala. Bangaphi bazifihlayo ezabe izigqala? Enyanisweni baninzi esiphila nabo, kodwa ngaphakathi kudala bafayo. Yekeni mna kuba ndiyamthanda. Lixolo, lixolo, malini. Intliziyo ziyeke yophuke, iyeke yophuke, ikruneke izokhula. Umntana ukhula ngokuwa, womelezwa kugruzuka, ngoko ziyeke yophuke, izophola. Kufuneka ifunde ukomelela, mayiqhelane nokuxokiselwa, ukubanjisa iliwa nezithembiso zophukileyo. Yeke yophuke, yeke iqhatheke, ikhubeke, iqengqeleke okomzuzwana, ilahleke. Yeke, mhlawumbi uzoyiqonda ukuba intliziyo ayingomloqo wokudlala amapetyi, ukufaka zonke iingxaki entliziyweni, ayokhabhathi yokugcina amaphela. Ezinye iintliziyo zibunjwe ngamakhoba, yokophuka kwakanye ziphinde zithande. Ezinye zibuthathaka, yakukruneka iqhawula nomphefumlo. Ngoko yiyeke iyophuka uzikhotha amanxeba, mayigobele esandleni imela, yophele ngaphakathi intliziyo, sicotyule isilonda, siphume igazi, mayintlitheke, ibetheke, ixhwaleke, ibe ntlekentleke, yophuke, ungcungcutheke. Mhlawumbi uzoyiqonda uba uthando lukenyani nolukadlalani linombala ofanayo, liphandle kube kanye. Ngoko uzuqaphele, elithandweni kugcwele amaxoki, amagqubusa namaciko entetho zimnandi, akuphika xa ungekho phambi kwamehlo akhe. Kube ke okwesithathu ingubo umnqakathi, mhlawumbi eyam intliziyo ndiyeke yophuka. Ingaba ndizofika nakwilizwe lesithembiso okanye ntoba ngumosisi ntokonela nje kulibona ndirhogo livumba? Ingaba le mivumba nezivubeko izophela mhla intliziyo yeya kubetha? Kuthiwa intliziyo yam izoyeka uba lixhoba lokuxokiselwa, kuba uthanda liboni le mbumbuthelo luthando. Mhlawumbi izowufathula, iyotshona ezimgibeni, iyotshona nasezingxolorhweni, mhlawumbi izowuhlanguleka kulo mgibe. Mandithule kuba ndazi into ngothando, kube yam intliziyo ndiyeke yophuka. Inkosi kakhulu. Xolo, xolo. Abantu bayakufuna ke, bazakufumana phi? Facebook, Luxolo Luxolo Poet, Instagram Luxolo Luxolo, Twitter @LuxoloLuxolo, YouTube Luxolo Luxolo. Yeah, man. Thank you, thank you, thank you, thank you ngoperforma. Ndixoxisele, by the way, for wena uzoma apha. Esasizathu asikho. Sesizathu alokwazi usuka eKapa uze eBhayi and then ibuyele eKapa ungakhange uperforme. I have to find a way yoba ungene estagini. Ndiyabulela, man. That's appreciated. Thank you, man. Thank you, brother. Thank you.